สวัสดีครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมประจำปี 2025 นะครับ Morningstar Awards for Investing Excellence 2025 ซึ่งจัดขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 แล้วครับโดยความร่วมมือของ 3 พันธมิตรหลักประกอบไปด้วยบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า AIMC นะครับผมเฉลิมพร ตันติการจนากุลรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ก็ยินดีที่ได้พบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะงานในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารในแวดวงตลาดทุนไทยผู้บริหารและผู้จัดการกองทุนผู้ทรงคุณวุฒิและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมลุ้นโฉมหน้าของ7กองทุนและอีก1บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยอดเยี่ยมที่ได้รับรางวัลในปีนี้ครับเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะโดยการมอบรางวัล Morningstar Awards for Investing Excellence 2025 นั้นนับเป็นการจัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่กองทุนยอดเยี่ยมและบริษัทจัดการกองทุนที่มีผลงานยอดเยี่ยมประจำปีครับลำดับแรกนี้ครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทางฝั่งตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเรียนเชิญคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยให้เกียรติกล่าวต้อนรับและเปิดงานเป็นทางการขอเรียนเชิญครับครับสวัสดีนะครับก็เรียนท่านนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนผู้บริหารบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยนะครับผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านในนามของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็มีเป็นความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมงานในวันนี้อันทรงเกียรติ Morningstar Thailand for Investing Excellence 2025เข้าใจว่าปีนี้เป็นปีที่16แล้วที่จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นปีแรกของผมนะครับในฐานะผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ก็อยากจะขอแสดงความชื่นชมอย่างยิ่งนะครับกับ Morningstar Thailand ที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดงานรางวัลนี้มาต่อเนื่องสร้างความโดดเด่นสร้างมาตรฐานที่สูงในการจัดการการลงทุนในประเทศไทยนะครับปีที่ผ่านมาเรียกว่าปีที่แล้วแล้วกันแล้วก็ต้นปีนี้ความผันผวนในตลาดเราก็เห็นกันมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกหรือภายในผู้จัดการกองทุนต่างๆเนี่ยมีบทบาทเป็นพาร์ทเนอร์ของตลาดทุนไทยที่สำคัญมากๆกลุ่มหนึ่งเป็นตัวเชื่อมโยงแบบ professional ระหว่างนักลงทุนรายย่อยหรือคนออมที่จะได้ประโยชน์จากการลงทุนในตลาดทุนของเราก็เป็นบทบาทและเป็นพาร์ทเนอร์ที่สำคัญอันหนึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ร่วมที่ยินดีที่จะทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาต่อเนื่องนะครับในปีนี้เราก็มีความมุ่งมั่นและได้คุยกับทาง AIMC มาหลายรอบแล้วเหมือนกันที่อยากจะผลักดันมาตรฐานผลักดัน Product หลายๆตัวของกองทุนในประเทศเรานะครับมีได้คุยกับทางกระทรวงการคลังในเรื่องไทย ESG ในฟันต่างๆที่จะดึงดูดนักลงทุนแบบมีประสิทธิภาพเข้ามาในตลาดทุนของเราเพราะฉะนั้นการมอบรางวัลในวันนี้ก็เป็นอันนึงจุดสำคัญอันนึงที่จะให้เกียรติให้ชื่นชมและก็เป็นการขอบคุณบริษัทต่างๆที่ได้ช่วยเหลือตลาดทุนเรามาตลอดขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณอัศเดชคงสิริเป็นอย่างสูงนะครับลำดับถัดไปครับเราได้รับเกียรติจากนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะครับผมขอเรียนเชิญคุณชวินดาหานรัตนกูลครับนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนให้เกียรติกล่าวถึงมุมมองต่อการจัดงานและกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะคะผู้บริหาร Morningstar แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเป็นปีที่16จริงๆแล้วก็เป็นปีที่ยังไงบลจ.เองก็ยังอยากมีปีที่17 18 19 20ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นความร่วมมือที่ดีของตลาดหลักทรัพย์กับ Morningstar ที่มอบรางวัลมีสคริปต์ให้เขียนว่ารางวัลอันทรงเกียรติก็ทรงเกียรติจริงๆนะคะเพราะว่าจริงๆทุกคนที่ได้รับนี่ก็จะเขาเรียกว่ามันคือความภาคภูมิใจมันคือเหมือนเวลาเราทำอะไรสำเร็จสักอย่างเนี่ยเราก็อยากให้เห็น
ให้คนเห็นและชื่นชมในสิ่งที่เราทำนะคะและมันเป็นกำลังใจที่อยากจะทำให้ Fund Manager ทำดีขึ้นทุกๆปีขอบคุณ Morning Star มากๆนะคะแล้วก็เราเชื่อว่าวันนี้ผู้จัดการหลายท่านนะคะที่อยู่ในสมาคมเองไม่ใช่แค่ในวงนี้นะคะที่ได้รับรางวัลแต่หลายบลจ.ก็อยากได้รางวัลนี้เหมือนกันเพราะมันคือความสุขในการบริหารแล้วได้ผลตอบแทนหรือว่าทำให้นักลงทุนได้เห็นในความพยายามของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามันคือเป้าหมายหลักของ Fund Manager ทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆบลจ.ที่ได้รับรางวัลเราเข้าใจว่ามันจะมีประมาณ7รางวัลใช่ไหมคะใช่ครับเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่ได้รับรางวัลแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆบลจ.ที่กำลังไลน์อัพหรือว่าอยู่ในภาวะเฉียวจะได้รับรางวัลได้รับวันในอนาคตด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณคุณชวินดานะครับผมก็เชื่อว่านักลงทุนเองก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาเลือกลงทุนในกองทุนรวมด้วยเช่นกันนะครับลำดับถัดไปครับผมขอเรียนเชิญคุณชิฮานอาเบกุน่านะครับ Managing Director Southeast Asia บนเวทีเพื่อกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในฐานะตัวแทนจากบริษัท Morning Star ครับ Sawadee krab. Mr. Asadeh, President of the Stock Exchange of Thailand, Mrs. Shavenda, the Chair Lady at the Association of Investment Management Companies, and ladies and gentlemen. So yesterday, I got in quite late, checked in late at the hotel, but not too late, I was still able to order one of my favorite Thai dishes, Pad Krapao Mu. Then I sat down to write down this speech. I wanted to introduce a joke at the beginning of the speech, but it was quite late, so I couldn't get my creativity running. So I opened up ChatGPT, said that I'm doing a speech to open the Fund Awards. Can you help write a joke? ChatGPT responded by saying the following: investing is a lot like dating. You do all your research, look for long-term potential, and then one bad quarter makes you question all your decisions. It's not bad. As we gather here today at the Morningstar Awards of Investing Excellence, amidst the vibrant pulse of Bangkok, it's truly an honor to extend my warmest greetings to each and every one of you. It's so great to be back in Thailand, a country where tradition and modernity intertwine seamlessly, where the gleaming skyscrapers stand tall against the backdrop of ancient temples. Today, we are here to celebrate those who have delivered outstanding outcomes to investors. Globally, we host the Fund Awards in 29 markets, and today marks our 16th Fund Awards in Thailand, where we recognize the best-of-breed funds available for investors. Last year, we continued to see US exceptionalism at play, with Morningstar's US index returning 24%. The Magnificent Seven alone returned 48%, with exuberance in AI for the second straight year. Even though from a base currency perspective, the international markets did well, in dollar terms, due to the strong dollar, international markets posted gains well below the US market, with emerging markets Asia posting around 11%, developed international around 5%, Japan at 8%. The Thai set index ended the year relatively unchanged. It is no surprise that our analysts believe that based on their bottom-up view of our research, that the US market is overvalued, whereas China, as well as majority of the Southeast Asian markets, are undervalued. In fact, the Thai market is currently trading at 93% of price to fair value. This year, the world seems to be upside down. We're living in an incredibly uncertain environment with macro policy shifts, trade shifts, regulatory shifts, geopolitical conflicts, political change, and climate change, all conspiring to create confusion and doubt within even the most savvy investors. To no surprise, investors are naturally feeling nervous with the events that are happening globally. As a result, we're seeing investors being more conservative with a rotation into safe assets such as money markets, gold,
and defensive stocks. In a world with so much noise, rotating headlines, our role as an independent research firm has never been more important. Over the last 3 to 6 months, the viewership, the demand for our research from investors, advisors, journalists, and consultants has only increased. People are trying to allocate a probability and trying to make sense on what's happening in the world. I would like to highlight 3 key forces that are shaping the investing landscape: exploding investment choices, advancement in data and technology like AI, and the growing demand for personalization. On exploding investment choices, there's increased activity. Digital assets are being accepted as a portfolio asset class by more investors. Companies are staying private for longer, creating more private equity assets. More investment management firms are taking the traditional role of banks to fulfill credit needs of firms, and in turn, expanding private credit opportunities. There's an emergence of new structures such as active ETFs, interval funds, evergreen funds, to not only implement an investor view, but also provide alternative asset class access to retail investors that were once available to institutions. More and more, the global investable assets are held off an exchange. But this can also be scary because of the lack of transparency, the level of risk, and also from a compliance standpoint. As these solutions become more mainstream, our goal at Morningstar is to evaluate these investments with a healthy dose of skepticism, with a desire to help investors create diversified portfolios. The reality is that at the early stages of this trend on public and private market convergence, the fees are high, which is a drag on performance, illiquidity remains a concern, and data sets for due diligence and comparability are not widely available. Morningstar, along with PitchBook, a Morningstar company, along with our recent acquisition to strengthen private credit capabilities such as LCD and Lumonic, are bringing private and public markets closer than ever before by creating transparency through our research and ratings. We want to create a shared language through consistent asset classifications and transparency across public and private markets. We have also created a set of indexes for both private equity and credit, as performance measurement has been a challenge for the industry. On artificial intelligence, as the cost of compute reduces and creates an opportunity for more foundational and specialized models, high-quality data will be a key driver for actionable insights, conduct faster analysis, and provide predictive capabilities. I mention high-quality data because we're already seeing hallucinations, biases, and incorrect outputs that are delivering subpar user experiences due to poor quality and fragmented data. We want to protect the financial industry from such flaws. As we're seeing an explosion of investment-related data, Morningstar's goal is to continue to capture those data sets and ensure that those verified data sets are available not only for Morningstar, but also for the industry to develop its own AI models. Tech is also catalyzing the third biggest trend, which is personalization, as it allows consultants and advisors to create tailored portfolios that consider client-specific goals, values, and risk appetite. I believe that the next stage of growth with sustainable investing will come from how well, as an industry, we're able to personalize an investor's investing preferences and values. This is an area where Morningstar is continuing to invest, in where we build capabilities to capture investor preferences and goals, along with the ability to construct portfolios that reflect views not just on public markets, but also on alternative assets. Today, we're presenting 7 category awards and 1 asset manager award. Globally and regionally, Morningstar's awards is considered the most recognized in the industry. This is because of our emphasis is not on quantity, but quality. And most importantly, it reflects our core values of independence, objectivity, and our philosophy that investors always come first. I would like to extend my congratulations to all the winners today.
In closing, I'd like to extend my appreciation to our friends, associates, and a special thanks to the Stock Exchange of Thailand and the Association of Investment Management Companies. Thank you. Thank you Mr. ชีฮานนะครับขอบคุณ Mr. ชีฮานนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการประกาศรางวัลนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังภาพรวมของตลาดการลงทุนรวมทั้งเม็ดเงินการลงทุนทั่วโลกนะครับตลอดจนทำความรู้จักกับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยม Morningstar for Investing Excellence 2025 นะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการตัดสินรางวัลอย่างไรบ้างนะครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณเจอร์แมนแชร์นะครับเป็น Director of Manager Research Asia นะครับ May I invite Ms. Chairman to be on stage Sawadika. Thank you all for joining us today. We are so happy to be back here in Bangkok. I'd like to take the next 30 minutes or so to share some market updates and trends, hopefully elaborate a little bit more on what Shihan has just shared, as well as some key takeaways from our recent thought leadership papers. 2024 was a strong year for global equity markets, with the Morningstar Global Index returning a robust 17% in US dollar terms. The US market led the charge with its continued strength in the Magnificent Seven, as well as investor optimism surrounding Trump's pro-business stance. China's stock market rebounded after suffering from 3 consecutive years of underperformance, thanks to some aggressive policy stimulus rolled out in Q3. Many major central banks have begun their easing cycle, although many sovereign 10-year yields, including the US, the UK, and Japan, have continued to climb. China was the exception, with its 10-year bond yield hitting a record low as the country's economic slowdown continued to worry investors. Looking at this slide, you can see that all major fixed income sectors provided higher yield, which is the red line here, than their 5-year averages, which is the blue line. And for some asset classes, you can see that current yields are close to the high end of the 5-year historical range. All this is saying is bonds are becoming very attractive for yield-seeking investors. Against this backdrop, global asset under management has reached new heights in 2024, now just shy of US $60 trillion in 2024. Inflows were very robust. Last year was the second strongest year in terms of inflows over the past 2 decades, with over US $2 trillion pouring into the fund industry. As Shihan has touched upon, most of these inflows went into money market funds, and investors continue to prefer relatively stable income at minimal investment risks amidst years of market volatility. Elsewhere, the elevated bond yields, as well as the recent onset of the global rate cut cycle, also drove investors to fixed income funds. A loser amid this robust flow picture is thematic funds. Thanks to government support on certain themes, such as energy transition, which is represented by the physical world category in this slide, as well as some structural trends, such as the increased adoption of technology and AI, which is represented by the technology category here, we've seen a spike in inflows into these thematic funds, especially in 2020 and 2021. However, the themes that have attracted the most inflows have also suffered the most in subsequent years. Physical world and technology-focused funds accounted for most of the outflows from thematic funds since 2023. So why is this happening? Thematic funds is where investors suffer the most from the classic buy high, sell low behavior. These products are often heavily promoted at the peak of the market when returns are very strong. However, many of these themes tend to be growth-oriented, which has fallen out of favor in recent years. Along with a narrower investable universe, these funds tend to underperform peers that benefit from a wider opportunity set over the longer term.
Returns deteriorate, investors get discouraged, and they end up pulling out their money at the market low points. As a result, for the first time in the past 20 years, we are seeing more thematic fund closures than we are seeing new product launches. There was a boom in the number of product launches up to 2022 as product providers rode on the back of strong inflows. But investors have over time learned the hard way that investing in thematic funds often give rise to poor investor experiences, and they pull their money out of their funds, leading to an increased number of product closures. So let's go back to the global fund flow picture. A winner here is definitely ETFs. ETFs had a record year last year, both in terms of AUM and inflows, with both of which are focused on passive investments. The three largest ETFs in the world, the SPDR S&P 500, Vanguard S&P 500, and the iShares Core S&P 500, pulled in together US $300 billion in 2024 on the back of the index returning 25% last year. While many Asia-based investors have been going to the US for ETFs, we've actually seen a rise in locally listed ETFs as well. For example, in Taiwan, the locally listed high dividend ETFs have topped the flows league tables, and investors were also able to buy money market funds in the form of locally listed ETFs in certain markets like Hong Kong. So we've talked about record high AUM and record high inflows. Would you care to venture a guess of who are the winners in terms of asset managers in this picture? So this is a chart that shows the market share of the largest 20 asset managers in the US. Vanguard topped the charts by far, commanding an impressive 29% of the overall fund market share in the US, thanks to its cheap and core-oriented index funds. And it managed $8.5 trillion in AUM last year. BlackRock came in second, commanding a market share of 12%, thanks to its iShares business. Other asset managers that you see here, such as Fidelity, State Street, and Schwab, also have large passive businesses in the US. The top three firms here, Vanguard, BlackRock, Fidelity, comprise more than half of the fund AUM in the US, whereas the top 20 parents here in the chart soak up 85% of the AUM, which means that all the remaining hundreds of smaller firms in the industry is fighting for 15% of the market. The level of concentration among the top players in the US asset management market has risen over the past decade. The top four firms, which is Vanguard, BlackRock, Fidelity, and including Capital Group, together accounted for just over 40% of the market share a decade ago, compared to now close to 60% today. So you might be wondering what the colors are here in the chart. They represent our parent ratings, which is assigned on a 5-point scale. The parent rating indicates our analyst's opinion on how well an asset manager acts as steward of investors' capital and whether they behave in a way that has the investor's best interest in mind. This includes an assessment of an asset manager's investment culture, business culture, as well as fee philosophy, among other things. A high rating represents our highest confidence in the firm's investor friendliness. As you can see here, Vanguard, Capital Group, T. Rowe Price are some of the companies that earn the parent ratings of high. In fact, this rating is very hard to come by. Only 10 out of the 150 largest US asset managers earn this rating. Vanguard and BlackRock have grown thanks to its large passive businesses, and almost every asset manager has felt the mounting fee pressure. While you might expect this to bring shrinking management fee revenue, we found that management fee revenue has actually remained relatively stable over the past few years, and it even saw a rebound in 2024. This, however, did cause a shift in the stack.
The chart on the left shows the 11 largest US firms by management fee share. We are showing 11 firms here because Dimensional and MFS swap places between the two study periods. The largest 11 firms accounted for 57% of the industry's management fee revenue, greater than the 52% in 2018. Notably, Vanguard's market share grew from 9% to 13%. Vanguard benefited from the structural trend of passive taking market share from active funds as investors look for cheaper investment options, and it built a huge asset base of close to $9 trillion as of the end of last year. Already known for its low cost, Vanguard announced recently its broadest fee cut ever in its 50-year history, hitting almost 90 funds under its brand, which is expected to save investors $350 million in fees alone this year. So it seems like the free pressure is not going to subside. We think that investors win in this situation. We have done various studies that have repeatedly proven that fees are a reliable predictor of a fund's future success. In fact, the Morningstar Medalist Ratings methodology consider fees at the share class level to better reflect their impact on a strategy's net of fees expected alpha. This chart here shows the 5-year success ratio of some key asset class building blocks for an Asian investor. The success ratio measures the percentage of funds that both survive and outperform their category peers during the study period. Across all the categories that we've included in the study, we found that funds in the cheapest fee quintile have a much greater chance of success compared to those in the most expensive quintile. This was the most apparent in the global high yield category, where funds in the cheapest fee quintile are almost 8 times more likely to succeed than those that are in the most expensive quintile. The funds in the most expensive quintile are mainly Taiwan domicile funds that tend to charge higher expenses. On the other hand, you'll see a smaller gap for the Asia ex-Japan and China equity categories. These asset classes focuses on developing markets that generally have more alpha potential to exploit. Given the poor performance of Chinese stocks over the past few years, combined with a challenging geopolitical and macro outlook for the asset classes, investors have also reallocated away, resulting in a number of products being liquidated regardless of their fees. So with this intensifying fee pressure, we have seen a few trends emerge as asset managers cope with this shifting landscape. One change is definitely the emergence of active ETFs. ETFs used to be synonymous with passive investing, but more recently, active ETFs have exploded onto the scene. Amid increasing headwinds for active mutual funds, traditional mutual fund companies have started to launch active ETFs, convert their existing mutual funds into an ETF vehicle, or launch ETFs as a share class. JP Morgan has been a big active ETF player. At the start of 2019, actively managed ETFs represented just over 2% of the overall US ETF market. Since then, the active ETF market in the US has consistently grown at an annual rate of 20%, pushing its share of the overall ETF market to almost 7% at the end of March last year. Although active ETFs are expanding at the expense of active mutual fund assets, its size is still very, very tiny. Actively managed mutual funds held more than 13 trillion in assets, which is nearly 25 times than the active ETF market as of the end of 2023. With passive taking market share and the free pressure that it brings, some active managers have chose to differentiate themselves with higher value products, notably liquid or semi-liquid alternative funds. BlackRock boasts the largest alternative fund AUM in the table, though its $37 billion represents just over 1% of its total AUM.
More than half of this alternative assets is in its iShares Bitcoin Trust ETF, which BlackRock just launched early last year. JP Morgan comes in second in terms of the alternatives AUM, and most of their assets are in option trading strategies. So besides launching active ETFs and alternative funds, we also have seen more M&A activities in the industry as active managers compete in a consolidating industry. For example, with the mega merger of Franklin Templeton and Legg Mason in 2020. That said, even after the merger, Franklin Templeton only accounted for 2% of the US fund market. Another tailwind for passives has been the rising market concentration. Tech-related mega-cap names have dominated the US market over the past decade. The weighting of the top 5 names in the Morningstar US Index, which is Apple, Microsoft, NVIDIA, Amazon, and Alphabet, more than doubled in the index in terms of its weighting, growing from 10% to 26% over the past decade. If you include the remaining 2 of the magnificent cohort, which is Meta and Tesla, they altogether commanded 30% of the index. The contribution of these index giants to market returns is even higher. The top 5 index names alone accounted for 35% of the US benchmark return over the past 3 years. Given the strong showing of these large index players, it was very difficult for asset managers to beat the market, as they are typically underweight these names out of portfolio construction and risk management considerations. While the Magnificent Seven grabbed headlines, it's actually been a very similar story in Asia. The narrower the market, the more concentrated it is. The regionally focused Morningstar Asia ex-Japan Index, which is the blue line here, is the most diversified and has the lowest top 5 concentration. Nonetheless, we've seen some swings in its top 5 concentration. It had increased from just about 10% in early 2010 to a peak of almost 30% in late 2020, before sliding back to above 20% today. This was mainly driven by the downfall of the Chinese internet giants, Alibaba and Tencent, which has seen some policy headwinds, as well as the general market shift away from growth companies in recent years. The rise in market concentration was the most apparent in the Taiwan market, so the yellow line here, where the market's largest company, TSMC, rallied very strongly on the back of continued investor optimism surrounding AI, and it accounted for almost 50% of the Morningstar Taiwan Index on its own. It was a similar story in Korea, where Samsung Electronics accounted for 25% of the market. India's downward trend is the exception here. Between 2018 and 2020, index heavyweight Reliance Industries doubled in its weighting as investors were excited about its new venture into the telco industry. However, this trend reversed when Indian small caps saw a sharp rally since 2021, driven by a buying spree from local retail investors. Now let's take a look at the Chinese equity market, which is the largest market in the region. The Chinese stock market has historically been dominated by old economy companies, such as banks, insurers, energy providers, and telecom operators. With China's shift from a capital-heavy economy to a consumption-driven one, a group of new economy companies, mostly consumer-related internet names, came to the fore. These are Tencent and Alibaba, which rode on the long-term rise of the middle class, as well as the consumption upgrade trend in China. The lifestyle change triggered by the pandemic further spurred their growth. At the market concentration peak in October 2020, Alibaba and Tencent made up 35% of the index. However, these market leaders have faced significant headwinds since 2021, and the two make up 26% of the index today. At
At the same time, some new consumer companies have debuted, such as e-commerce platforms PDD and Meituan, as well as consumer electronics company Xiaomi. At the end of February this year, the top 5 index constituents accounted for almost 40% of the index. The largest index names are often the key drivers, both in a positive and a negative sense, when it comes to overall performance of the market. The largest 5 names in the Morningstar US index drove roughly 40% of the benchmark's returns over the past 5 years. These are the magnificent stocks that we talked about, and their underexposure has been a common source of underperformance for many active managers. In China, Tencent and Meituan contributed to more than the entirety of the market's returns. Alibaba was the biggest detractor on returns as a stock, more than half during the study period. In the most concentrated market of Taiwan, the top 5 constituents, including TSMC, MediaTek, Delta Electronics, drove 75% of market returns. India presented a healthier picture, where the market rally over the past 5 years have generally been more broad-based. The top 5 index constituents only drove a quarter of market returns over the past 5 years, as the market was primarily driven by smaller companies. An active portfolio manager typically deviates from the benchmark in search of alpha opportunities. It's also their job to diversify and manage risks. There could also be regulatory restrictions on portfolio concentration. For example, the UCITS 10-40 rule prohibits funds from investing more than 10% in a single stock, and positions larger than 5% cannot make up more than 40% of the portfolio. This makes it very difficult for active managers who are investing in the highly concentrated markets, particularly if the market is more efficient. On the left, you'll see the success ratio, that is funds that have survived and outperformed for US large cap growth funds. I did not forget to input data here. It is true that there is a 0 chance of succeeding if you're an active fund in this asset class, and this is mainly due to the Magnificent Seven's market concentration. On the right, you'll see a better picture for China equities. While it's not immune to market concentration issues, the market generally has more alpha potential to exploit, and the investable universe continues to expand as more A shares become available to offshore investors. That said, we believe there's still a case for active management. There might be some markets where there are no passive options available. For example, we see that in Indonesia, while the market is very concentrated, investors might have a hard time finding passive funds listed outside of the country. Elsewhere, active funds can also provide exposure to certain investment styles, market cap, or themes within that market. Finally, we believe that high-quality active managers can stay ahead with experienced and capable investment teams and a time-tested and consistently applied investment process. This concludes my sharing. Thank you so much for sticking with me. As we move on to the exciting part of the day, I'd like to give a quick overview of the methodology behind selecting our award winners today. We have 5 category awards, 2 RMF awards, and 1 Best Asset Manager award. Our methodology remains both short and long-term driven, as well as risk-focused. We consider 1, 3, 5-year returns, and we also have a requirement for the fund to have beaten its median peer last year. We also consider Morningstar risk, which is a proprietary measure where downside risk is more heavily penalized, which we believe is more consistent with how most investors are risk averse. For the Best Asset Manager award, similarly, we focus on longer term strength using 5-year Morningstar risk-adjusted returns. Thank you all for being so patient with me, and I'd like to congratulate all the winners for today. ขอบคุณครับ thank you คุณเชอร์เมนนะครับ
และในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการมอบรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านทราบเราจะมี7รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมและอีก1รางวัลบริษัทจัดการลงทุนยอดเยี่ยมนะครับท่านที่จะมาให้รางวัลในช่วงแรกนี้นะครับก็จะมีคุณเจอร์แมนแชร์นะครับ Director of Manager Research Asia นะครับและอีกหนึ่งท่านผมขอเรียนเชิญคุณธาริณีสิริชยาพรนะครับ Country Head Morningstar Thailand นะครับให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนะครับเอาละครับท่านผู้มีเกียรติเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่รางวัลแรกนะครับก็คือรางวัลกองทุนตราสารทุนยอดเยี่ยมปี 2025 นะครับประเภทกองทุนหุ้นขนาดใหญ่หรือว่า Equity Large Cap นะครับรางวัล Best Thailand Equity Large Cap Fund กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 2025 ได้แก่กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นไฮดิวิเดนชนิดจ่ายเงินปันผลโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนครับขอเรียนเชิญคุณชวินดาหานรัตนกุลนะครับกรรมการผู้จัดการและคุณแสงจันทร์ลีครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนงานลงทุนในตราสารทุนขึ้นรับรางวัลนะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนนี้ครับโดยเป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วสำหรับกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นไฮดิวิเดนชนิดจ่ายเงินปันผลนะครับเป็นกองทุน5ดาวครับที่สามารถคว้ารางวัลกองทุนยอดเยี่ยมในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ไปได้ซึ่งกองนี้นะครับบริหารแบบ Active และให้ความสำคัญกับการลงลึกรายบริษัทหรือการทำ Bottom Up Approach นะครับผู้จัดการกองทุนครับมีการคัดเลือกหุ้นที่มีคุณภาพของกำไรที่ดีให้ความสำคัญกับการจ่ายเงินปันผลที่ดีอย่างสม่ำเสมอและก็เป็นกองทุนที่ได้รับรางวัลกองทุนหุ้นขนาดใหญ่ประจำปีนี้นะครับผมขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณและแสดงความยินดีด้วยนะครับกับกองทุนแรกที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับลำดับต่อไปครับจะเป็นรางวัล Best Thailand Equity Small to Mid Cap Fund นะครับกองทุนหุ้นขนาดกลางเล็กยอดเยี่ยมประจำปี 2025 กองทุนที่ได้รับรางวัลได้แก่กองทุนเปิดกรุงศรีหุ้นไดนามิกเพื่อการเลี้ยงชีพโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัดครับขอเรียนเชิญคุณสุภาพรลีนาบรรจงนะครับกรรมการผู้จัดการและคุณศิระคล่องวิชาประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มการลงทุนขึ้นรับรางวัลครับถือเป็นครั้งแรกนะครับของกองทุนเปิดกรุงศรีหุ้นไดนามิกเพื่อการเลี้ยงชีพที่ได้รับรางวัลนี้นะครับโดยเป็นกองทุนที่มี Morningstar Rating Overall ที่ระดับ5ดาวและเป็นกองทุนที่ให้ความสำคัญกับการเลือกลงทุนรายหลักทรัพย์หรือการทำ Stock Selection นะครับซึ่งช่วยให้กองทุนสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดได้ตลอดทั้งปีกลยุทธ์การเลือกลงทุนรายหลักทรัพย์ของบลจ.กรุงศรีนั้นถูกขับเคลื่อนจากกระบวนการลงทุนที่เข้มงวดโดยเน้นการทำงานเป็นทีมนะครับเป็นที่มาของการได้รับรางวัลในปีนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะลำดับถัดไปครับเป็นรางวัลกองทุนตราสารหนี้ยอดเยี่ยมปี 2025 ประเภทกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น Short Term Bond นะครับรางวัล Best Thailand Short Term Bond Fund กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นยอดเยี่ยมปี 2025 ได้แก่กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขตราสารหนี้ครับโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดครับผมขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์ปลอดมีชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคุณมยุราถิ่นธนาสาร Executive Director ผู้บริหารกลุ่มจัดการลงทุนตราสารหนี้ขึ้นรับรางวัลนะครับเป็นอีกครั้งครับที่กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขตราสารหนี้นะครับซึ่งเป็นกองที่ได้รับ Morningstar Rating ที่ระดับ4ดาวนะครับได้รางวัลตราสารหนี้ระยะสั้นยอดเยี่ยมนะครับโดยกองนี้ครับใช้กลยุทธ์การบริหารแบบ Active Management เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมีการปรับเพิ่ม Portfolio Duration นะครับแล้วก็นำปัจจัยด้าน ESG มาประกอบการพิจารณาด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับลำดับถัดไปครับท่านผู้มีเกียรติรางวัลกองทุนตราสารหนี้ยอดเยี่ยมปี 2025 ประเภทกองทุนตราสารหนี้ระยะปานกลางถึงยาว Mid to Long Term Bond นะครับ
รางวัล Best Thailand Mid to Long Term Bond กองทุนตราสารหนี้ระยะปานกลางถึงยาวยอดเยี่ยมประจำปี 2025 ได้แก่ กองทุนเปิด KKP Income เพื่อการเลี้ยงชีพครับโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทระจำกัดผมขอเรียนเชิญคุณรัตพลขัตติยสุวงศ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมการลงทุนตราสารหนี้และคุณจุติมาศิวมาศนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมวิเคราะห์การลงทุนขึ้นรับรางวัลนะครับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับของกองทุนเปิด KKP Income เพื่อการเลี้ยงชีพที่ได้รับรางวัล Morning Star Awards นะครับโดยกองทุนนั้นได้ Morning Star Rating Overall ที่ 5 ดาวครับมีกลยุทธ์การคัดเลือกหลักทรัพย์ที่เข้มข้นมีกระบวนการลงทุนที่มีความสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงตราสารที่มีแนวโน้มเครดิตที่แย่ลงและมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลนะครับต่อความสำเร็จของกองทุนให้ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเราเดินทางมาถึงรางวัลที่ 5 กันแล้วนะครับลำดับถัดไปจะเป็นรางวัลกองทุนผสมยอดเยี่ยมปี 2025 นะครับรางวัล Best Thailand Allocation Fund ครับกองทุนผสมยอดเยี่ยมได้แก่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Mix Spicy ชนิดสะสมมูลค่าครับโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดนะครับผมเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์ปลอดมีชัยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคุณภัคะสุนาถจิตมั่นชัยธรรม Executive Director ผู้บริหารกลุ่มจัดสรรสินทรัพย์และกองทุนต่างประเทศขึ้นรับรางวัลนะครับกองทุนนี้นะครับได้รับ Morning Star Rating Overall ที่ 5 ดาวครับโดยทีมผู้จัดการกองทุนนะครับจะแสวงหากลยุทธ์การลงทุนใหม่ๆมีการลงทุนทั้งในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็หน่วยลงทุนของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานแบบรายตัวมีการทำ security selection นะครับมีการ country allocation หรือว่ากระจายการลงทุนไปยังประเทศต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นกุญแจแห่งความสำเร็จของกองทุนนี้นะครับยินดีด้วยครับและในโอกาสนี้นะครับ thank you คุณเจอเมนนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณธาริณีด้วยนะครับสำหรับการมอบรางวัลในช่วงแรกนี้นะครับช่วงต่อไปครับเราจะมอบรางวัลกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณอัศเดชพงศ์ศิรินะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยและคุณชวินดาหาญรัตนกูลนะครับนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีนะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับและรางวัลกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพยอดเยี่ยมปี 2025 รางวัลแรกนะครับคือ Best Retirement Mutual Fund Equity ครับกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพประเภทตราสารทุนยอดเยี่ยมได้แก่กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นไฮดิวิเดนด์เพื่อการเลี้ยงชีพโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนครับผมขอเรียนเชิญคุณวีระวุฒิคงศิริกูลนะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสผู้บริหารสายงานจัดการลงทุนและคุณแสงจันทร์ลีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนงานลงทุนในตราสารทุนขึ้นรับรางวัลนะครับยินดีด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ได้รับในงานวันนี้นะครับสำหรับ Morning Star Awards นะครับกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นไฮดิวิเดนด์เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับได้รับ Morning Star Rating Overall ที่ระดับ 5 ดาวด้วยนะครับเป็นกองที่บริหารแบบ Active แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเจาะลึกรายบริษัทหรือการทำ Bottom Up Approach นะครับยินดีด้วยครับลำดับถัดไปครับคือรางวัล Best Retirement Mutual Fund Fixed Income นะครับกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพประเภทตราสารหนี้ยอดเยี่ยมประจำปี 2025 นะครับกองทุนที่ได้รับรางวัลได้แก่กองทุนรวม KKP Income เพื่อการเลี้ยงชีพครับโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทระนะครับ
ผมเรียนเชิญคุณชวนัท ไพศาลวงศ์ดีครับผู้อำนวยการผู้จัดการกองทุนการลงทุนตราสารหนี้และคุณวิมลรัตน์เลาหะพงษ์พันธ์นะครับผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนขึ้นรับรางวัลนะครับขอเชิญปรบมือด้วยนะครับกองทุนรวม KKP Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับได้ Morningstar Rating Overall ที่ 5 ดาวนะครับแล้วก็ยึดปรัชญาการลงทุนแบบเน้นคุณค่าบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับและมุ่งแสวงหาโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีบนความเสี่ยงที่จำกัดนะครับก็ได้รับรางวัลกองทุนรวมนะครับเพื่อการเลี้ยงชีพประเภทตราสารหนี้ยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับขอแสดงความยินดีนะครับผมขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทุกกองทุนรวมนะครับที่ได้รับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมประจำปีนี้เลยนะครับและเราจะเดินหน้าสู่การประกาศรางวัลบริษัทจัดการลงทุนยอดเยี่ยมนะครับ Morningstar Asset Manager Award ประจำปี 2025 นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณชิฮาน อาเบกุน่านะครับ Managing Director Southeast Asia ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อร่วมมอบรางวัลนะครับและรางวัลบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยม Morningstar Asset Manager Award ประจำปี 2025 ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทระจำกัดครับผมขอเรียนเชิญคุณยุทธพล ลาภละมูลนะครับกรรมการผู้จัดการคุณอลิสากำพลพันธ์กรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายจัดการลงทุนและคุณทิพวรรณ เอี่ยมโอภาสนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาดนะครับขึ้นรับรางวัลนะครับทางบริษัทนั้นมีปรัชญาการลงทุนที่ชัดเจนนะครับเพื่อการมุ่งเน้นสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวผ่านกระบวนการลงทุนที่มีประสิทธิภาพเพื่อแสวงหาโอกาสการลงทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนนะครับให้มีความเติบโตอย่างมั่นคงนะครับผ่านการสร้างมูลค่าในระยะยาวให้กับลูกค้าด้วยการลงทุนด้วยกลยุทธ์ที่มีความแข็งแกร่งนะครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ได้รับรางวัลบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับซึ่งก็ขออนุญาตแสดงความยินดีนะครับอย่าเพิ่งนะครับขออนุญาตอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนได้ไหมฮะแป๊บเดียวครับรางวัลสุดท้ายนี้นะครับผมจึงขออนุญาตนะครับให้ทางผู้บริหารของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทระนะครับทำการกล่าวถึงความรู้สึกนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เรียนเชิญเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านในนามของบลจ.เกียรตินาคินภัทระนะครับแบบแรกต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณเสด็จทางสมาคมบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนพี่ดาวนะครับแล้วก็คุณชีฮาน Morningstar Research ประเทศไทยและทีมทุกคนพวกเราก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้รับเกียรติในวันนี้และคนที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ถือหน่วยทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจพวกเรามาโดยตลอดพวกเราจะยึดมั่นพยายามทำหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มที่แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับพวกเราที่จะฝ่าฟันในหาโอกาสในการลงทุนในตลาดที่มีแต่ความผันผวนมากขึ้นทุกวันครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับแสดงความยินดีนะครับกับบลจ.เกียรตินาคินภัทระด้วยนะครับและในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับขึ้นถ่ายภาพหมู่รางวัล Morningstar Awards for Investing Excellence 2025 นะครับเรียนเชิญขึ้นด้านบนเวทีนะครับแล้วก็ถือโล่รางวัลมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับเรียนเชิญเลยครับรูปโฟโต้นะครับเรียนเชิญเลยครับท่านผู้บริหารนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานจัดเฟรมสวยๆครับเดี๋ยวพี่ๆช่างภาพยกมือก็ได้นะครับท่านไหนอยากถ่ายภาพก่อนจะได้โฟกัสสายตาไปที่กล้องนั้นได้นะครับเดี๋ยวจัดเฟรมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวช่างภาพช่วยผมดูนิดนึงนะฮะโอเคครับขออนุญาตเชิญผู้บริหารทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็หน่วยงานพันธมิตรนะครับที่ร่วมกันจัดงานนะครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเฟรมต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมเข้ามาบนเวทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารของทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเลยนะครับเรียนเชิญพี่เล็กนะครับเรียนเชิญน้องตะลินใจครับขึ้นถ่ายภาพนะครับเชิญครับเชิญครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับขอรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มจากทุกท่านเลยนะครับถ่ายภาพนะครับขออีกช็อตหนึ่งนะครับ และผมขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทุกบริษัทที่ได้รับรางวัล Morning Star Awards for Investing Excellence 2025 นะครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างนี้ถ่ายภาพต่อไปก่อนเลยนะครับซึ่งในนามของบริษัท Morning Star Research ประเทศไทยนะครับตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า AIMC นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกบริษัทนะครับในการดำเนินการสร้างสรรค์กองทุนดีๆเพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนให้กับผู้ลงทุนของเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับขอบพระคุณครับ